Le jour où j'ai découvert le manuscrit de Camille, le monde s'est effondré comme un château de sable sous la marée montante de la Costa Brava. Ces mots, tracés d'une encre noire et fluide sur des pages jaunies par l'humidité barcelonaise, me transperçaient plus sûrement qu'un coup de couteau. Marie, mon amour perdu, tu étais la flamme qui consumait tout. Et je n'ai plus que des cendres entre les doigts. Et moi, Sophie, sa femme depuis 5 ans, n'apparaissait nulle part dans ces lignes, effacée comme un brouillon raturé. Je me souviens de ce matin-là, dans notre appartement du quartier du Born, où les rues pavées exhalent encore l'odeur de l'encens des processions oubliées. Le soleil filtrait à travers les volets mi-clos, peignant des rayures dorées sur le parquet irrégulier. Camille était partie tôt pour son atelier de peinture, prétextant une commande pour une galerie de la Rambla. J'avais pris une gorgée de café amer, ce rituel matinal qui nous liait depuis notre rencontre à Paris, avant que l'exil volontaire en Espagne ne nous rattrape. Mais ce jour-là, en fouillant distraitement dans le tiroir de son bureau cherchant un stylo pour noter une recette de paella que j'avais promis à notre voisine catalane, mes doigts avaient effleuré un cahier relié en cuir usé. Le titre, griffonné au crayon, La flamme éteinte. Je l'avais ouvert, et les mots m'avaient avalé entière. Camille écrivait comme elle peignait, avec une passion qui dévorait la toile, laissant des traînées de rouge et d'orange qui saignaient les bords. Mais ici, c'était moi qui saignais. Marie. Ce nom revenait comme un leitmotiv obsédant, une mélodie gitane qui hantait les ruelles de Grenade. Marie. La femme qu'elle avait aimée avant moi. La muse disparue dans les brumes du passé. Ou du moins, c'est ce qu'elle m'avait dit. C'était une étincelle. Sophie. Rien de plus. Toi. Tu es le feu stable qui réchauffe nos nuits. Des mensonges enveloppés de tendresse, comme ces olives farcies qu'elle préparait pour nos dîners romantiques sur la terrasse. Assise par terre, le cahier sur les genoux, j'ai lu jusqu'à ce que les larmes brouillent l'encre. Elle décrivait leur rencontre à Séville, lors d'une feria enflammée, où les robes à volants virevoltaient comme des flammes et où l'air vibrait du claquement des talons sur les pavés. Marie, avec ses yeux noirs comme les nuits andalouses, ses cheveux cascadant en boucles sombres sur des épaules bronzées par le soleil impitoyable. Elle s'était trouvée dans la foule. 2 âmes françaises égarées en Espagne, fuyant les convenances parisiennes pour le chaos sensuel de l'Ibérie. Camille racontait leurs nuits volées dans des posadas cachées, leurs corps entrelacés sous des draps de lin rêche, imprégnés d'odeurs de jasmin et de sueur salée. Tu étais ma révolution, Marie. Un soulèvement contre le monde qui nous voulait sages et mariés à des hommes invisibles. Mon cœur se serrait à chaque page. Et moi? J'étais arrivée plus tard, à Barcelone, où Camille s'était installée pour peindre les mosaïques de Gaudí. Nous nous étions rencontrés dans un café du Raval, entourés d'immigrants maghrébins et d'artistes fauchés. J'étais professeur de littérature à l'université, spécialisé en Proust et dans les tourments de l'amour impossible. Ironie du sort, j'enseignais l'oubli des passions passées. Et voilà que ma propre vie en devenait l'illustration vivante. Camille m'avait séduite avec son rire franc, ses mains tachées de peinture, et cette vulnérabilité qu'elle cachait sous des blagues sur les toreros et les sangrias trop fortes. Nous avions dansé la sardane sous les platanes de la Plaza Royale, et elle m'avait demandé en mariage lors d'une escapade à Cadaqués, où le vent salin fouettait nos visages comme une promesse éternelle. Pourtant, dans son manuscrit, j'étais absente. Pire, elle décrivait notre union comme un compromis tiède, un refuge après la tempête de Marie. J'ai épousé Sophie pour panser les plaies que tu as laissées.
Mais chaque matin, je me réveille avec ton fantôme lové contre moi. Les mots me brûlaient. J'ai refermé le cahier d'un geste sec, le posant sur le bureau comme si c'était une grenade dégoupillée. Dehors, les cloches de la cathédrale de Santa Maria del Mar sonnaient midi. Indifférente à mon chaos intérieur. Je me suis levée, les jambes tremblantes, et j'ai regardé par la fenêtre, la mer au loin, turquoise et trompeuse, comme notre amour. Ce soir-là, quand Camille est rentrée, les bras chargés de toile roulée et d'un bouquet de bougainvilliers roses, j'ai faim la normalité. Nous avons dîné de gazpacho froid et de jamon ibérique, parlant de tout et de rien, de l'exposition imminente à la galerie, de nos projets pour l'été à la Costa del Sol. Mais sous la table, ma main serrait la fourchette comme une arme. Qu'est-ce qui ne va pas, ma chérie? A-t-elle demandé, ses yeux verts plissés d'inquiétude. J'ai souri, forcé un baiser sur sa tempe. Rien. Juste la fatigue. Les étudiants m'ont épuisé avec leur dissertation sur À la recherche du temps perdu. Elle a ri. Ce rire qui m'avait fait tomber amoureuse, et m'a serré contre elle. Son corps était chaud, familier, mais soudain étranger. Était-ce l'odeur de Marie qu'elle portait encore? Comme un parfum fané? Les jours suivants, le manuscrit est devenu mon ombre. Je le relisais en secret, la nuit, quand Camille dormait. Son souffle régulier comme un métronome de culpabilité. Elle y dépeignait Marie comme une déesse païenne, une femme de 30 ans aux courbes généreuses, à la voix rauque de cigarettes roulées à la main, qui l'avait initiée aux plaisirs interdits. Elles avaient fui Paris ensemble, traversant les Pyrénées en train brinque-ballant, pour atterrir à Madrid où elle vivait d'amour et de croquis volés. Mais la trahison était venue, Marie, ambitieuse, avait accepté un poste de galeriste à New York, abandonnant Camille avec une lettre froissée, « Pardonne-moi, mais les étoiles m'appellent ailleurs ». Camille avait sombré, peignant des toiles noires de deuil, jusqu'à ce qu'elle me trouve. Moi, le baume sur sa plaie ouverte. Pourtant, dans ces mots, l'amour pour Marie n'était pas mort, il couvait, prêt à renaître. Elle imaginait des retrouvailles, des nuits volées à Barcelone, où Marie reviendrait, repentante, et où elle fuirait à nouveau, laissant tout derrière. Moi incluse. La jalousie me rongeait comme l'acide. Mais pire encore était la tristesse, j'avais cru être son tout. Et je n'étais que l'écho d'une autre. Un après-midi pluvieux, alors que l'orage arrosait les toits de tuiles rouges, j'ai décidé d'agir. J'ai pris le train pour Séville. Cette ville de passion enflammée qui avait vu naître leur histoire. Le voyage, 4 heures de rail cliquetant, m'a donné le temps de ruminer. À la gare de Santa Justa, sous un ciel bas et menaçant, j'ai marché jusqu'à la plaza de España, là où Camille décrivait leur premier baiser, sous les ponts mauresques peints en azuléjo bleu. L'air était lourd d'humidité, chargé d'odeurs de jasmin et de fritures d'empanada. Des couples se tenaient la main, indifférents à la pluie fine qui perlait sur leurs épaules. J'ai fermé les yeux, imaginant Marie, grande, athlétique d'avoir dansé le flamenco dans des caves enfumées. Ses lèvres pleines murmurant des promesses en français teinté d'espagnol. Et là, comme un coup de théâtre du destin, je l'ai vue. Assise sur un banc, un carnet de croquis sur les genoux, esquissant les arcs du palais. Marie. Plus vieille de 5 ans. Peut-être.
mais intact, cheveux noirs coupés au carré. Yeux sombres levés vers le ciel. Une écharpe rouge autour du cou malgré la chaleur moite. Mon cœur a bondi. Était-ce le hasard? Ou le manuscrit qui m'avait guidé? Je me suis approchée. Les jambes lourdes comme du plomb. Excusez-moi. Vous êtes Marie? Elle a levé la tête. Surprise. Et un sourire fugace a éclairé son visage. Oui. Et vous? Nous avons parlé pendant des heures? Sous la pluie qui s'intensifiait. Elle était revenue en Espagne pour une exposition? Logeant chez une amie à Triana. Elle avait lu les articles sur Camille, la peintre montante de Barcelone. Et son cœur s'était serré. Je l'ai aimée follement. Vous savez. Mais la vie. Elle sépare les âmes sœurs. Ses mots étaient doux. Sans amertume. Comme un vin vieux de Rioja. Je lui ai tout raconté, le manuscrit. Ma douleur. Mon amour pour Camille qui vacillait. Marie a écouté. Les yeux baissés. Traçant des lignes invisibles sur son carnet. Elle mérite la vérité. Sophie. Et vous aussi. De retour à Barcelone le lendemain. Le train me berçait dans un tourbillon d'émotions. J'avais l'adresse de Marie. Un petit hôtel près de la cathédrale. Devais-je la confronter? L'inviter? Le soir? Camille est rentrée tard. Les yeux brillants d'une joie que je ne lui connaissais pas depuis longtemps. J'ai vendu 3 toiles aujourd'hui, a-t-elle crié, me soulevant dans ses bras. Nous avons fait l'amour avec une urgence nouvelle. Ses mains explorant mon corps comme si c'était la première fois. Mais dans l'obscurité, je sentais l'ombre de Marie entre nous. Un fantôme tangible. Les semaines passèrent en un kaléidoscope de doutes. Je relisais le manuscrit. Notant les détails, un tatouage en forme de rose sur l'épaule de Marie. Une cicatrice au genou d'une chute de vélo à Madrid. Camille peignait furieusement. Des toiles où des femmes enlacées se fondaient dans des paysages andalous. Orange et sanglantes. Un soir, lors d'un dîner avec des amis artistes au Quim de la Boqueria, ce bar à tapas où les rires fusent comme des coups de flamenco, elle a reçu un message. Son téléphone a vibré. Et son visage s'est figé. Marie est en ville? A-t-elle murmuré? Plus pour elle-même que pour moi. Le choc m'a traversé comme un éclair. Elle savait? Ou était-ce le destin qui conspirait? J'ai feint l'indifférence. Mais intérieurement, la tempête grondait. Invite-la. Si tu veux. Pour clore le chapitre. Mes mots étaient calmes. Mais mon cœur hurlait. Camille a hésité. Puis hoché la tête. D'accord. Pour nous. La nuit suivante. Sous un ciel étoilé au-dessus de la Sagrada Familia, cette cathédrale inachevée comme notre amour, Marie est arrivée. Grande. Élégante dans une robe noire fluide. Ses yeux sombres balayant la foule comme un projecteur. Camille l'a vue la première. Et le temps s'est suspendu. Elles se sont étreintes. Un baiser sur la joue qui s'est attardé une seconde de trop. Moi. En retrait. J'observais. Un verre de cava à la main. Le bulle pétillant comme mes nerfs à vif. Sophie. Voici Marie. La voix de Camille tremblait légèrement. Marie m'a serré la main. Ses doigts chauds et fermes. Ravie de te rencontrer enfin. Camille m'a tant parlé de toi. Mensonge poli. Ou vérité? Le dîner qui a suivi. Dans un restaurant caché du gothique quartier.
a été une danse sur des braises. Nous parlions de Paris, de l'Espagne qui nous avait adoptés, de l'art qui nous liait. Mais sous la table, les pieds de Camille effleuraient ceux de Marie. Un geste inconscient. Ou pas. À minuit, alors que la lune baignait les ruelles de Silver, Marie a proposé une promenade le long des Ramblas. Les touristes vaudous, les fleurs fanées des étals, l'air chargé de mystère. Camille marchait entre nous, son bras frôlant le mien, puis celui de Marie. Et soudain, dans l'ombre d'un porche, elles se sont arrêtées, se regardant comme si le monde n'existait plus. Tu m'as manqué, a murmuré Camille. Marie a touché sa joue. Un geste tendre, dévastateur. J'ai reculé, le cœur en miettes, et je suis partie seule, les larmes coulant librement sur mes joues. Les jours suivants furent un tourbillon de silence et de regards fuyants. Notre appartement, autrefois un havre de rire et de musique flamenco diffusée en fond, devint un chant de mines émotionnelles. Camille peignait jusqu'à l'aube, ses toiles se couvrant de couches de rouge sanglant, comme si elle exorcisait un démon intérieur. Moi, je marchais des heures dans les rues de Barcelone, perdant mon chemin dans le labyrinthe du Barry gothique, où les murs médiévaux semblaient murmurer des secrets d'amour maudites. Marie était repartie à son hôtel, mais son ombre planait, tangible comme la brume matinale sur la mer. Un matin, alors que le soleil se levait sur le port, teignant l'eau d'or liquide, j'ai trouvé une lettre glissée sous la porte. L'écriture élégante de Marie, Sophie. Pardonne mon intrusion dans votre vie. Camille et moi avons un passé, mais le vôtre est l'avenir. Rencontrons-nous pour parler sans masque. Mon pouce est accéléré. Était-ce une trahison en germe? Ou une main tendue? J'ai fixé le papier. Les bords légèrement froissés. Imprégné d'une odeur de lavande, ce parfum que Camille affectionnait tant. Et que j'avais cru sien. Nous nous sommes retrouvés au parc de la Ciutadella. Ce poumon vert au cœur de la ville, où les palmiers se balancent comme des danseuses paresseuses. Marie était là, assise sur un banc près du lac artificiel, nourrissant les canards avec des miettes de pain. Elle avait l'air fatiguée, des cernes sous ses yeux sombres, mais une gracinée, comme ces gitanes de Triana qui portent leur chagrin avec fierté. Merci d'être venue, a-t-elle dit en se levant, sa voix rauque comme un vinasse andalouse. Nous avons marché côte à côte, le gravier crissant sous nos pas, évitant les regards des joggeurs et des amoureux enlacés. Elle m'a raconté tout, leur amour fou à Séville, les nuits où elles dansaient jusqu'au bout de l'épuisement dans des tablaos enfumés, leur corps se mouvant au rythme des guitares qui pleuraient des complaintes d'amour perdu. Marie avait fui parce que la peur l'avait rattrapé, la famille conservatrice à Paris, la carrière qui exigeait un masque d'hétérosexualité. J'ai brisé Camille, Sophie. Et maintenant, je vois que je pourrais vous briser tous les deux. Ces mots étaient sincères, dépouillés de toute romantisation. Pour la première fois, je la voyais non comme une rivale, mais comme une femme blessée, cherchant la rédemption dans les ruines de ses choix. Pourtant, la jalousie persistait. Un serpent lové dans mon ventre. Pourquoi es-tu revenu? Ai-je demandé. La voix brisée par le vent. Elle s'est arrêtée près d'une fontaine, où l'eau cascadait en murmures cristallins. Parce que le destin est cruel. J'ai lu un article sur son exposition, et mon cœur a saigné. Mais je ne veux pas la reprendre.
Je veux juste clore le livre. Nous avons pleuré ensemble. Là. Sous les regards indifférents des statues de nymphes. Nos larmes se mêlant à l'eau qui ruisselait. C'était libérateur. Ce chagrin partagé. Comme si en nommant le monstre, nous le diminuions. De retour chez nous, j'ai confronté Camille. Elle était dans son atelier. Une pièce exiguë au fond de l'appartement. Baignée d'odeurs de térébenthine et de rêves inachevés. J'ai lu ton manuscrit. Ai-je lancé? La voix ferme malgré le tremblement de mes mains. Elle s'est figée. Le pinceau en l'air. Une traînée de vermillon sur sa joue. Sophie. Ce n'est que des mots. Des fantômes. Mais ses yeux verts trahissaient la panique. Comme un cerf surpris dans les phares. Nous avons parlé toute la nuit. Assise en tailleur sur le sol taché de peinture. Une bouteille de Rioja entre nous. Elle a avoué, le manuscrit était une catharsis. Écrite lors d'une insomnie fiévreuse après un vernissage où elle avait vu une toile rappelant Marie. Tu es ma vie. Sophie. Marie est le passé. Un feu de paille qui a brûlé trop vite. Ses mains ont pris les miennes. Et pour la première fois, j'ai senti la vérité dans leur chaleur. Nous avons fait l'amour là. Sur le sol dur. Nos corps se redécouvrant avec une tendresse nouvelle. Comme si la tempête avait balayé les scories. Mais le destin, ce farceur ibérique, avait d'autres plans. 2 jours plus tard, lors de l'exposition de Camille à la galerie du Passaic de Gracia, un écrin moderne au mur blanc immaculé, Marie est apparue. Non invitée, mais guidée par un article dans Elle Paix. Elle se tenait au fond de la salle, admirant une toile monumentale, 2 femmes enlacées dans un tourbillon de couleurs. Perdida y encontrada. Camille l'a vue. Et le verre de cava qu'elle tenait s'est brisé dans sa main. Un filet de sang perlant sur sa paume. La foule a murmuré. Mais nous étions seuls dans ce chaos. Je l'ai emmenée aux toilettes. Un refuge de marbre froid. Où j'ai bandé sa main avec des serviettes en papier. C'est un signe. A-t-elle chuchoté. Les yeux brillants de larmes et de vin. Dehors. Marie attendait. Son écharpe rouge comme un drapeau de trêve. Le trio que nous formions alors était précaire. Suspendu au fil du rasoir, amour? Regret? Pardon. Les semaines suivantes furent une danse délicate. Marie prolongeait son séjour, prétextant des affaires avec la galerie. Nous dînions à 3. Dans des bodgas du Born où les chandelles vacillaient sur des tables en bois brut. Et où les serveurs nous servaient des assiettes de patata brava et de pimiento de padron. Imprévisibles comme nos émotions. Camille riait plus fort. Ses yeux passant de l'une à l'autre de nous. Comme si elle cherchait un équilibre impossible. Marie racontait des anecdotes de New York, les lofts froids de Chelsea. Les nuits solitaires dans des bars lesbiens de Greenwich Village. Et je sentais une connexion naître. Une sororité forgée dans le feu de la douleur partagée. Pourtant, les fissures apparaissaient. Une nuit. Après une sieste trop arrosée de sangria sur la plage de la Barceloneta où les vagues léchaient le sable comme des amants insatiables. Je suis rentrée seule. Camille et Marie étaient restées. Discutant d'art. À l'appartement. J'ai trouvé le manuscrit ouvert sur la table. Avec une nouvelle page, et si le passé revenait? Non pour détruire, mais pour compléter? Sophie. Marie. Vous êtes les 2 moitiés de mon âme. Mon sang s'est glacé. Était-ce une confession? Ou une sentence? Le lendemain.
L'orage a éclaté. Littéralement. Un ciel bas sur la ville. Des trombes d'eau qui transformaient les rues en rivières furieuses. J'ai erré sous la pluie. Ma veste imperméable collant à ma peau comme une seconde peau de regret. J'ai fini par atterrir chez Marie. Dans sa chambre d'hôtel près de la place à Catalunya. Un cocon anonyme aux murs crème et au drap amidonné. Elle m'a accueilli avec une tasse de thé à la menthe. Ce nectar maghrébin qui apaise les âmes tourmentées. Elle t'aime. Sophie. Plus que tout. Mais elle a peur de ne pas mériter cet amour. Nous avons parlé jusqu'à l'aube. Nos voix se mêlant au tambourinement de la pluie sur les tuiles. Marie m'a avoué son propre amour persistant. Mais tempéré par les années, j'ai aimé Camille comme une tempête. Mais toi, tu es l'ancre qui la garde à flot. Laisse-moi vous aider à naviguer. Pour la première fois, j'ai vu en elle non une menace, mais une alliée. Nous avons ri de nos peurs communes, de cette jalousie qui nous rongeait comme un ver dans une olive mûre. Mais le vrai conflit couvait. Camille, sentant la tempête, a organisé une escapade, un week-end à Grenade. Dans l'Alhambra. Ce palais de rêves morts où les fontaines chantent des sérénades éternelles. Pour nous trois. A-t-elle dit. Les yeux suppliants. Le voyage en train. À travers les oliveraies ondulantes de l'Andalousie. Fut chargé d'électricité. Marie et moi échangions des regards complices. Tandis que Camille serrait nos mains. Alternant entre tendresse et anxiété. À Grenade. Sous les arches ciselées de l'Alhambra. Nous avons marché comme des fantômes du passé. Les jardins du Généralif. Avec leurs jets d'eau cristallins et leurs rosiers en fleurs. Semblaient un décor pour notre drame intime. Le soir. Dans une posada aux murs blanchis à la chaux. Nous avons dîné de tagine aux amandes et de thé sucré à la cannelle. L'air était embaumé de myrte et de mystère. Puis, dans la chambre partagée un lit king size drapé de voile léger. La tension a explosé. Camille s'est levée d'un bond. Le visage pâle sous la lumière tamisée de la lampe mauresque. Je ne peux plus mentir. Marie. Sophie. Vous êtes toutes les deux en moi. Et ça me déchire. Ces mots ont retenti comme un cri de flamenco. Marie a tendu la main. Mais Camille l'a repoussée. J'ai épousé Sophie pour oublier. Mais le manuscrit. C'était mon aveu. Je vous aime toutes les deux. Et ça me tue. Les larmes ont coulé. Chaudes et salées. Et je me suis sentie aspirer dans un vortex d'émotions, amour. Trahison. Un désir confus de tout embrasser. Cette nuit-là. Nous n'avons pas dormi. Allongés côte à côte. Nos corps se frôlant sans oser se toucher. Nous avons pleuré le poids de nos cœurs. L'aube s'est levée sur les remparts de la forteresse. Rosée et impitoyable. Illuminant nos visages tuméfiés. C'était le début de la fin. Ou peut-être d'un nouveau commencement. De retour à Barcelone. Le trio devint une équation insoluble. Un tableau de Picasso déconstruit où les lignes se chevauchent en un chaos poignant. Camille alternait entre ferveur et repli. Peignant des toiles où nos trois visages se fondaient en un kaléidoscope de couleurs rouge passion. Bleu mélancolie. Or rédemption. Marie prolongeait son séjour. Officiellement pour une collaboration avec la galerie de Camille. Mais nous savions tous que c'était plus profond, un fil invisible nous liait. Tissé de regrets et de possibilités inavouées. Moi. Sophie. Je naviguais entre amour et doute. Enseignant le jour des amours proustiens impossibles. Et la nuit. Écoutant les murmures de mon cœur brisé.
Le conflit culmina lors d'une nuit de San Juan. Cette fête païenne où Barcelone s'embrase de feux de joie sur la plage. L'air salin vibrait de rires et de pétards. Les vagues dansant au rythme des guitares qui grattaient des airs gitans. Nous étions là. Sur le sable de la Barceloneta. Une bouteille de cava pétillant à la main. Nos visages éclairés par les flammes vacillantes. La tradition veut qu'on brûle les vieux mots pour renaître neufs. Mais ce soir-là, les flammes ne consumèrent rien, elles attisèrent le brasier. Camille, les joues rosies par l'alcool et la chaleur, s'est approchée de Marie. Danse avec moi, a-t-elle murmuré. Sa voix rauque comme le craquement du bois sec. Marie a hésité, jetant un regard vers moi. Mais j'ai hoché la tête, le cœur serré. Elles se sont enlacées, leur corps se mouvant au son d'une rumba catalane, fluide et sensuelle. Le feu projetait des ombres dansantes sur leur peau. Et pour un instant, j'ai vu ce qu'elles avaient été, deux âmes sauvages, libérées des chaînes sociales, tournoyant dans un monde qui leur appartenait. Mais la jalousie, ce démon andalou, m'a submergée. J'ai marché jusqu'à l'eau, les vagues léchant mes chevilles comme des langues froides. Derrière moi, leur rire se mêlait au crépitement des flammes. Soudain, un pétard a éclaté trop près, et Camille a crié non de peur, mais de joie, tirant Marie dans une étreinte plus serrée. C'en était trop. J'ai couru, les larmes brûlantes sur mes joues, traversant la plage bondée jusqu'à notre appartement, où je me suis effondrée sur le lit, le corps secoué de sanglots. Camille est rentrée à l'aube, seule, l'odeur de fumée et de mer collée à sa peau. Sophie. Sa voix était un murmure brisé. Elle s'est agenouillée près du lit, ses mains tremblantes cherchant les miennes. Ce n'était qu'une danse. Rien de plus. Mais je voyais clair, la trahison n'était pas dans le geste, mais dans le regard qu'elles échangeaient. Ce feu couvant qui menaçait de tout consumeur. Ton manuscrit mentait. Camille. Tu n'as pas oublié Marie. Tu vis avec elle. En moi. À travers moi. Les mots m'ont échappé. Acides comme du citron vert. Elle a pleuré alors. Un torrent de larmes qui inondait son visage, tachant le drap de lin. J'essaie. Mon amour. Chaque jour. J'essaie. Mais elle est gravée en moi. Comme une fresque murale que je ne peux effacer. Toi. Tu es ma maison. Sophie. Sans toi. Je suis perdue. Nous nous sommes enlacés. Nos corps se cherchant dans l'obscurité. Mais l'amour avait un goût amer, teinté de sel marin et de cendre. Marie, sentant la fracture, proposa une trêve, un voyage à Cadaqués. Ce village côtier où Dahl avait peint ses rêves surréalistes. Et où Camille et moi nous étions fiancés. Pour guérir? Ou pour dire adieu? Dit-elle simplement. Ses yeux sombres remplis d'une tristesse résignée. Le trajet en voiture, le long de routes sinueuses bordées de cyprès tordus, fut silencieux. Seulement bercé par le ronronnement du moteur et le chant des cigales. La mer Méditerranée scintillait à notre gauche, turquoise et impitoyable, rappelant que sous la beauté se cache souvent le naufrage. À Cadaqués, nous louâmes une maisonnette blanchie à la chaux, perchée sur une falaise, avec vue sur la baie où les vagues venaient mourir en murmures doux. Les jours s'écoulèrent en une routine fragile, matin de baignade nus dans des criques cachées,
où l'eau froide lavait nos peaux et nos âmes, après-midi de promenade sur les sentiers rocailleux. Cueillant des figues mûres dont le jus sucré tachait nos doigts, soirée autour d'une table en bois flotté. Partageant des paellas aux fruits de mer et des histoires de nos vies éclatées. C'est là, sous le ciel étoilé de la Costa Brava, que la vérité éclata. Une nuit. Après un dîner arrosé de vins locaux à emporda sec et tannique, Camille s'effondra. Je ne peux plus, cria-t-elle, repoussant son assiette qui alla s'écraser au sol, les crevettes roses se mélangeant à l'huile d'olive en une tache obscène. Vous êtes toutes les deux des poisons délicieux, et je m'empoisonne à vous aimer. Marie. Tu m'as abandonnée. Et Sophie. Je te trahis en te gardant. Ces mots étaient un couteau, aiguisé par des années de silence. Marie se leva, pâle comme un spectre. C'est ma faute. J'aurais dû rester à New York, laisser le passé pourrir en paix. Mais Camille secoua la tête, les cheveux en désordre. Non. C'est moi qui ai écrit ce maudit manuscrit, qui ai rouvert la plaie. Sophie. Pardonne-moi. Je t'aime. Mais pas assez pour te mériter. Le silence qui suivit fut assourdissant, seulement brisé par le ressac des vagues en contrebas. Je me suis levée à mon tour, le cœur battant la chamade. Assez? L'amour n'est pas une mesure? Camille. C'est un feu qui brûle ou qui réchauffe. Et le tien? Il nous brûle tous. J'ai marché jusqu'à la terrasse, l'air salin fouettant mon visage. Derrière moi, leurs voix se mêlaient en un duo de reproches et de regrets. Marie accusa Camille d'idéaliser leur passé, Camille riposta en blâmant Marie pour son départ égoïste. Et moi? Spectatrice de ma propre tragédie. Je sentis la trahison finale, non pas un baiser volé, mais le refus de choisir. À l'aube, je fis mes valises. Je pars pour Paris. Le temps de respirer. Camille me supplia. À genoux sur le carrelage frais. Mais je secouai la tête. Répare-toi d'abord. Avec ou sans elle. Marie. En retrait. Hocha la tête. Les yeux humides. Prends soin de toi. Sophie. Tu es plus forte que nous. Le retour à Barcelone fut un calvaire, train bondé, où des familles catalanes chantaient des havanairs mélancoliques, amplifiant ma solitude. À l'appartement, tout me rappelait notre trio brisé, une toile inachevée sur le chevalet, un foulard rouge oublié sur le dossier d'une chaise, celui de Marie. J'emballai mes affaires, laissant une note, reviens-moi entière? Ou ne reviens pas? Les semaines suivantes furent un exil intérieur. J'enseignais mécaniquement. Mes conférences sur Proust résonnant creux, l'amour. C'est le temps retrouvé? Ou perdu à jamais? Mes amis. Ces artistes bohèmes du Raval. M'entouraient de compassion. M'invitant à des vermouths amers où l'on parlait de tout sauf de cœur brisé. Mais la nuit. Seule dans un hôtel près de la Sagrada Familia. Je rêvais d'elle, Camille peignant furieusement. Marie marchant seule sur les Ramblas. Puis, le coup de grâce arriva par courrier, une enveloppe Kraft, postée de Grenade. À l'intérieur, le manuscrit révisé. Avec une lettre de Camille, lis ceci. Et décide. Je t'attends. Les pages étaient noircies de rature. Mais une nouvelle fin émergeait, Marie fut la flamme. Mais Sophie est le soleil qui illumine mes jours. Sans elle, je ne suis que cendre. Suivait une postface de Marie, j'ai aidé Camille à voir clair.
Pars. Maintenant. Elle est à toi. Était-ce la vérité? Ou une autre couche de mensonge? Le doute me rongeait. Mais une étincelle d'espoir persistait. J'ai pris le train pour Grenade. Le cœur suspendu à un fil. Grenade m'accueillit comme une amante repentante, un soleil doux d'automne filtrant à travers les feuilles des grenadiers. L'air embaumé d'odeurs d'épices et de terre rouge. La ville. Avec ses ruelles sinueuses du Halbessin. Ses vues sur l'Alhambra perchées comme un mirage. Semblait un décor pour une rédemption shakespearienne. J'avais réservé une chambre dans une pension près de la Plaza Nueva. Un nid douillet aux murs ocre et aux balcons fleuris de géraniums écarlates. De là, on entendait le chant des fontaines. Ce murmure éternel qui berce les amours andalous. Camille m'attendait à l'Alhambra. Devant le patio des Lions. Où les jets d'eau dansaient en arcs graciles. Elle était là. Seule. Une silhouette fragile dans une robe de lin blanc. Ses cheveux châtains noués en un chignon lâche. Ses yeux verts. Rougis par les larmes ou l'insomnie. S'illuminèrent en me voyant. Sophie. Sa voix se brisa. Et elle s'élança vers moi. Ses bras m'enveloppant comme un manteau chaud contre le vent frais des Sierra Nevada. Nous marchâmes en silence d'abord. Nos mains entrelacées. Le gravier du jardin crissant sous nos pas. Les cyprès majestueux montaient la garde. Et les roses tardives exhalaient un parfum sucré. Presque trop innocent pour notre drame. Marie est partie hier, murmura-t-elle enfin, s'arrêtant près d'une arche mauresque ciselée de motifs arabesques. Elle m'a forcé à choisir. Et j'ai choisi toi. Ces mots étaient simples, dépouillés, comme une prière laïque. Je la regardais, cherchant la faille dans son regard. Le manuscrit. Elle baissa les yeux, traçant du bout du doigt les motifs gravés dans la pierre. J'ai brûlé les pages sur Marie. Ce qui reste, c'est notre histoire. Toi et moi. En Espagne. Contre le monde. Elle sortit de son sac un nouveau cahier, relié en cuir frais, et me le tendit. Les premières lignes, Sophie. Ma lumière catalane. Tu as guéri ce que je croyais incurable. Dans tes yeux, je vois l'avenir, pas le passé. Nous pleurâmes ensemble. Là, sous le regard indifférent des lions de pierre, nos larmes se mêlant à la brume fine qui montait des fontaines. C'était une catharsis, un lâcher-prise après des mois de tourments. Camille me raconta tout, les nuits solitaires après mon départ, les appels à Marie qui se muèrent en adieu, la thérapie avec une psychologue lesbienne de Malaga qui l'aida à démêler ses fils emmêlés. J'ai réalisé que l'aimer était une addiction, un écho de ma propre peur de l'engagement. Toi, Sophie, tu es le choix quotidien, l'amour mature qui endure. Le soir, nous dînâmes dans une cave du Sacremonte, entourés de gitans aux guitares plaintives. Les tables basses, éclairées de chandelles, ployaient sous les plats, gazpacho andalou glacé, huevo chorizo, et un flan à la cannelle qui fondait sur la langue comme une promesse douce. La musique enveloppait nos confessions, Camille avoua ses doutes. Ces nuits où le fantôme de Marie la visitait, je parlus de ma propre insécurité. De cette peur d'être l'ombre d'une autre. Nous sommes humaines. Imparfaites. Dis-je, levant mon verre de manzanilla. Et c'est ce qui rend notre amour si précieux. Les jours suivants furent une lune de miel tardive. Nous explorâmes Grenade comme des amoureuses novices, balades dans le quartier de El Albessin, où les maisons blanchies à la chaux cascadent vers la Darro, visite au hammam mort.
Où la vapeur chaude dissolvait nos tensions comme du sucre dans l'eau, et des nuits passionnées dans la pension. Nos corps redécouvrant la carte de l'autre. Avec une tendresse amplifiée par l'absence. Marie nous écrivit une lettre. Postée de l'aéroport de Madrid, chère Camille et Sophie. J'ai trouvé ma paix à New York. Avec une nouvelle muse qui ne ressemble à aucune de vous. Merci de m'avoir libérée. Vivez l'amour que je n'ai su garder. Ces mots étaient un baume. Une fermeture définitive. Camille l'a lu à voix haute. Et nous rîmes. Un rire libérateur. Comme si le poids du passé s'évaporait enfin. De retour à Barcelone. La vie reprit son cours. Mais transformée. Camille exposa une série de toiles intitulées Triade. Où 3 femmes symboliques flammes. Encre. Soleil s'entremêlaient en harmonie. Non en conflit. La critique acclama, un hymne à l'amour polyphonique. Imprégné de la sensualité ibérique. Moi. Je publiai un essai sur les amours triangulaires dans la littérature française. Citant George Sand et ses passions entrelacées. Et nous. Ensemble. Nous dansâmes la sardane lors des fêtes de la Mercey. Nos mains liées dans un cercle infini. Un an plus tard. Sur la terrasse de notre appartement. Avec la mer en toile de fond. Camille me demanda à nouveau en mariage non pas pour penser. Mais pour célébrer. Sophie. Veux-tu être ma femme? Non pas par défaut. Mais par choix éternel? Les larmes aux yeux. J'acceptais. Scellant notre pacte d'un baiser salé par le vent marin. Marie nous rendit visite une fois. De passage pour une foire d'art. Nous dînâmes à 3. Sans ombre. Seulement des rires et des toasts à l'avenir. Elle avait rencontré quelqu'un. Une sculptrice portoricaine aux mains fortes et aux rires contagieux. Vous m'avez sauvée. En me forçant à partir. Dit-elle. Levant son verre. Et dans ce moment. Je vis la beauté de notre histoire, non une trahison. Mais une tapisserie tissée de fils colorés douleur. Pardon. Résilience. Aujourd'hui. Alors que le soleil se couche sur la Costa Brava. Camille et moi marchons main dans la main sur la plage de Lloret de Mar. Les vagues caressant nos pieds nus. Le manuscrit final. Rangé dans un tiroir. N'est plus un fantôme. Mais un témoignage de notre humanité. L'amour. En fin de compte. N'est pas une possession. Mais un partage, des flammes qui s'éteignent pour laisser place à un feu durable. Humaniste. Imprégné de la passion française et de la sensualité espagnole. Et dans ce crépuscule orangé. Je sais que nous avons gagné, non contre Marie. Mais pour nous-mêmes.